Na shaga mying gaw Awn Na re, ngai gaw Netherlands mungdan kaw na Institute of Housing and Urban Management Study ngu ai, ndai 1 year master program hta e shanglawm shun hkaja la lu sai re. Ndai jawng gaw, nga pyaw ai myu kaba hpe gara hku hparan hpareng na ngu ai ladat ni hpe sharin ya ai jawng re ai. Ndai jawng hta e ngai gaw Urban Housing and Livelihood ngu ai ga baw hpe specialization hku na la na sharin la lu sai re. Ndai jawng hpe gara hku chye i nga yang, ndai jawng hpe gaw, myit ta kaw na i, ndai Sarama Lu Ja hku na share ya information re ai. Shi share ya information hpe ngai hku na yu ai shaloi, ndai urban livelihood i, ndai livelihood ngu ai hpe ma ngai hku na grai myit shang sha ai, ngu nna, ndai myu kaba hpe gara hku nga pyaw hkra, hparan hpareng na nga lam ni hpe ma grai myit shang sha ai rai majaw, ndai program hpe lata byin ai hku re. Ndai jawng hpe shawk na nga yang gaw, shanhte kaw na application form ngu nna IELTS i 6.5 lu ra ai, ngu nna bachelor degree transcript ni hte recommendation ni hpe sa na ndai jawng hpe shawng shawk ra hku re. Shaloi she jawng hku na hkap la sai i nga yang, shanhte admission acceptance letter hpe shanhte ni jaw ai. Shaloi gaw, scholarship kalang bai shawk ra hku re ai. Scholarship hpe shawk ai shaloi gaw, ndai bungli kaw na recommendation grai ahkyak ai i, ndai bungli kaw na gaw, ndai jawng sa lung na jawng ma hpe, salary ma matut jaw taw na, ngu nna ndai jawng sa lung ai, jawng sa lung na wa ai shaloi, gara position kaw bai shangun na ngu ai du hkra, atsawm sha ka na recommendation jaw ra ai re. Shaloi she, shanhte hku na atsawm sha myit ya lam ni nga ai. Dai majaw, ndai jawng hpe lung yu ai nga yang gaw, admission i shawng shawk ra ai, admission lu sai i nga yang gaw, scholarship bai shawk ra ai hku re ai. Ngu nna ngai hku na ramma ni hpe n-gun jaw mayu ai ga gaw, ya hte na lakjat hta e, ngai hku na n-gun lu ai ga langai mi nga ai, Lee Kuan Yew tsun wa ai ga re ai. Shi gaw hpa baw tsun ai i nga yang, shanglawt n lu ai gaw, da, myu tsaw myit n rawng na n re ai, da, hpaji n chye na she re ai, da, dai majaw i, anhte ramma ni hku na mung kaji nga ai ten hta hpaji hpe atsawm sha shakut na sharin ga, hpa tim sharin la ga i, maigan de pru ra nga yang ma pru na sharin la ga, laika hpaji ni hpe atsawm sha sharin la na she, tinang na myu hte mungdan na matu bai jai lang ga, ngu na n-gun jaw mayu hku re. Chyeju kaba sai.